О, Галя, глянь, ужо сонейка на вясну, во, ужо здыхаць не хочацца. А чаго цябе каля аўталаўкі не было? Напэўна, да курэй хадзіла, у нека перына на галаве. Не было, я ж хварэла, вот ты не знала, я ж гэтак хварэла. Галька, і я ж хварэла. І я хварэла гэтым грыбам, мусіць. Якім грыбам, дурняла ты? Грыпай, а не грыпам. Я яшчэ і хварэю, во ўжо на грудях заложена. Не знала, уже думала, ты его не приходишь, думала, сдохну тут так одна. А я бачу, што цябе няма каля аўталаўкі. Ходила ты уже. Так вот табе батон принесла, Ай, мякенький. свежий, ну. Дякую, мякенький. Ай, его зараз ем з молоком. Молока еще мусить съесть, там не обрызла. Я хотела уже, думаю, и доктора вызвать, и что тут такое? Куры яйца стали более нести, вот. Мои не А несутся, мои нешта хулеры. несутся, ой. Я тебе кажу про докторку, хотела поехать до докторов, до гэтых. Але моя ж вот ездила, гэта знаёмая, казала, что ни хулеры нема ў той больницы. Градусники да аспирин, да клизмы и ўсё. Да к черту во. Так что ты там Мазалася. будешь валяться, як ты говно? Мазалася Никому не гэтым потребно, никто не зойдзе. жиром гэтым бы у меня овечьи груди мазала. Думала, ты Ай-яй-яй. придешь банки поставить мне. А лишь во неяк трохи А высох. спирт есть у тебя первак. Не рабіла, дзе той Ой, спирт. видишь, так какие банки, с чего ты их будешь ставить? Ну, У не- меня тоже нема. И вазелин закончился. На хулеры тебе А вазелин. спину помазать, как банки. Жиром можно помазать. Я, слухай, знаешь, чым полячылася? Альвас у мяне ёсць ж мой той стары, ды гэтаго мёду было. Не ўсё ж я, як казаў той Лукашенко, намазала на морду. Быў мёд, альвасам зрабіла і гэтак во піла мёд з альвасам. Дык палягчэла, знаешь, ужо сёння уже да аўталаўкі не пашла, каб не адкінула. Дзякуй, Ниночка, за батон, во, што ты прынесла. А я люблю на печи погреться, и кости погреешь, и хворобу ту згонишь. Чай пила ось. Ну, Але, дякуй Богу, вунь весна. я тоже чай малиннику ломала, пошла сухого за хатой наварила. Смородины уломаешь. Ну, малиннику, так тоже этот мёд с Липовое. альвасом. Цвет у меня еще есть. Ну, так вот так и будем лечиться. Что Ну, ж так ты, а что в той больнице будешь? дохтары? Никто и двери не отчинит. А, не кажи, Отчиня. не кажи. Коли докторы ще хорошие, добрые, так а чем лечить? Слухай, милая ты моя, вот тебе новости скажу, что внук звонил, казаў мне. ООН гэта заседание было. Вон гэтыя. Ну что ўсё выказваюць обеспокоенности гэтыя, як яны. Организация Объединенных Наций. Во, вспомнила. Яшчэ, Я видишь, только не ведаю, ці потребные на ці не. я не запомнила. Только как высказывать гэтыя, як их. Не знаю, толку там мусіць няма ад гэтага ООНу, але ж не гэта галоўнае. Галоўнае, што яны ўжо за мір галасавалі, ўжо ж каб скончылася А вайна. батька был. Бацька супраць прагаласаваў міру. Вот табе скажу. І бацька, Пуцін, Кім Чын Ын гэты тво супраць усе яны. Ужо ж не во як А робіцца, як же, слухай. Галя, ён же миротворец. Ну як же, Галя? Я табе скажу, Мусить манять. не манять, миротворец хрену, я тебе скажу. Слухай, опять еще вы ж хварэла, дык чым было заняться, только по телефону сядела, казала, з Гомлю звонили мае, казалі, гэты пілотнікі лёталі, во, учора мусіць. Гэтак нізка расійскія гэтыя беспілотнікі лёталі, што палкай можна было збіваць. Во як лёталі над Глянь, Гомлем. Галя, мусить диверсия. Ну, вот табе і мирное небо. Табе кажу, миротворец, Так а мирное что, небо. Галя, на гэты дрон налепіць вон якую гэту картинку ці Украины, ці России, и все, и вот табе провокация. Да не батька, не. Дык не бацька, чаму, дык чаму бацька пазваляе гэтак? Дык якое тады на халера мирное небо? Не дуры мне галаву, Нінка, опять будем с тобой ругаться. Люди табе кажуць праўду. І казаў, яшчэ ўнук казаў, вот перабіла пра гэтага. Трамп тоже не против высказаўся, але воздержаўся. Во як. Але ж думаю, от ты, Спужаўся, мусіць. от ты рыжая ты собака, думаю. Ты ж гэтак усюды крычыш на ўсіх вуглах, што ты войны прекращаешь. І там вайну І прекратіўся. считаў, Ну, і там, і і там. там, і Мусіць, срацца. шэсць сказаў. Мусіць, 9 і усрацца, калі ты прекращаешь, я чаго ж ты зараз воздержаўся? Ты ж прагаласуй против войны. От рыжая собака. Ай, не знаю. Мусіць, за Галя, у што. іх які план ёсць. Не знаю, які план, совести там нема. Ці памяти мозгов нема, ці альцгеймер, может, то. Я не знаю уже. Ну, як так может быть? Ну, милая ты моя. Ай, говно. Слухай. Не, бацька не мог, Галя, гэта мусіць. Сціхні, не дам у лоб з гэтым пультом, калі будзеш гаварыць. Кажу рускім языком, як ёсць, дык всё роўна не мог, не мог. А гэта по нашаму телевізору казалі? Ці можа, Расія? Не, гэта казаў унуку, але по телевізору. Ай, дык што ён там Ён пачуў, там знае, пачуў? разумны мой, усё знае. В інтэрнэце ўсё гэта глядзіць. Глядзі, вот табе телевізор, табе ўключу. Ой, я буду ругаться, горло болит, еще дзерыць, як курыца лапай у горле, не могу. Надо зараз поўна паполоскать, можа, содой ці солью. О, подожди, подожди. Вот табе вот, он тое показываюць, гэтый ніндзя гэта іхны. Ці не ніндзя, як гэта? Не бедзя. Во, во. Што ён Не кажа? могу ведаць, хто ён там. Ён там і галоўны ад Расіі выступае. Если формально, я украинец. И у меня такая странная фамилия. Славяне знают, ее трудно найти, даже на Украине. Она из запорожских казаков. Мой отец щирый украинец. Да и мать тоже. Из казаков. Пощирее, чем вы, пани Беца, и вы, пан Мельник. О, кажуць, украінец ён, слухай, бацька украінец, матка казачка. Во, ці чуеш ты? Украінец, кажуць ён, калі гэта было? Перабуся, а чаму? Не знаю, можа, што ўжо пачула срака, што мяняецца, слухай, ужо перабуваецца, ўжо будзе за Украіну зараз галасаваць. Во як што робіцца, во як мы з табой прапусцілі навіны, перахварэлі і не зналі, можа, там ужо ўсё памянялася ў свеце ўсё. Напішыце вы нам, Во, чаго наш мы не. бацька, Галя, не падпісаў, бо чуе, мусіць. Напішыце вы нам, што ў свеце Ай-яй-яй. робіцца, а то мы во як не знаем, можа, праўда там ужо ўсё памянялася. Ой, які Ай. гэты грыб. Ляжыш, і нічога табе не патрэбна. Не кажа, як хварэеш, дык ні хулеры і не надо, нічога не хочацца, милая моя. А я табе во глядзі пачытала пра гэтага ніндзю, гэтага пачытала во ў газеце, не. Слухай, дзе гэта новая во газета прыйшла? Што ён ужо кажа, што камары, пишет, што камары высосали, гэтыя украінскія камары мозги У высасывают. каго, Галя? Может, у яго, можа, высосали яго мозги камары, не знаю я. Можа, там Вот и нема. ниндзя. Галя, во, надо гэту шапочку с фольги. Ага, Во, Галя, давай, надо. одевай, одевай шапочку с фольги. Патрэбна, каб свои не высосали. Скоро ж уже будуць лётаць. Во, гляди еще, что тут у газете не пишут, погляди. Гляди, дочь Успенской художница, картины продает по 500 тысяч. Говорит, что матка уже купляет. Глядите, Ой, какая Галя. картина, и красно маткиную похожа. Это с такие во, очи, ляпа. Такі на матку Так а рисують, каму яна пэўна. патрэбна? Яна, Галя, носила з яе, як обезьяна з той гранатай. І тая, не знаю, куды яе засунуць. Ай, назад бы засунула, дык ужо поздно. Правда, ты кажешь, как обезьяна, правда, на обезьяну мне Ну. похожая, слухай. А во, гляди, что Александр Добровинский, кто гэта, российский некий управляющий партнер, некий юрист, сказал: мужчина должен работать всю жизнь. Хай дохнуць. Пенсии у яго быть не должно. Во як! Зараза якая. А чого ж ти все одно припіваєш, хай дохнуть. Да Гришку сказать, вот, что пенсию Ну. ему не надо. За что ж молодуху Во будет як. годовать, коли пенсии не будет? Во, як мужикам сказали, во ж, яны уже готовят мужиков, что не дадут пенсию. Скоро скажут, коли не воевал, то пенсии не дадем. О, як яны будут на войну Мусили. отправлять, слухай. Яны і так не доживають до той пенсії. А во, гляди, тут така спортсменку дисквалифицировали уже российскую нейкую. А знаешь за что? Ну, Лыжи украла. Ну, слухай. Вот Россия есть Россия, есть Россия. Яны только крадут, крадут и крадут. Не можа, гэта ўжо ў крыві ў іх украсці, слухай. Во позор які, слухай. А у кого? А і ў нейкай нямецкай, мусіць, спартсменкі украла Мусить, лыжы. Нямецкія лыжи. Лепей, дык вот узяла и Ну. украла. И все, что пишут. У РФ создают список игрушек, соответствующих традиционным ценностям. Это хто Во. буде? Гэта будуць чебурашки всякие, во, глядзі, тут така вон і танки нейкія, ўсё. Гэта только ўжо будуць военные, пэўна, чебурашки, неваляшки, усе. А гэтай не будзе, мусіць. Ладуду той. Ладуды гэта не будуць, ну, хабібу, як это, як яны яшчэ іх, лабубу, та і яшчэ ж нейкая ёсць. Хагі-вагі, во. Хагі-вагі ў гэтых ужо не будуць, будуць только свае гэтыя А ты ладуды. Кен? Тая Барби? Не будет нічога, ўжо будуць только матрошки, неваляшки, чебурашки і ўсё. А во, глядзі, з роддома выписывают, глядзі, малога надела, і на ўжо берет голубы, і в форму, і тельняшку. З роддома опять пошлося ўжо. На О, войну. ну, называется, родила белые жгули. Во, ладу белую родила. Ой, холера. Радуется, мусіць. А во, глядзі, международные новости. Ким Чен Ын назначил 13-летнюю дочь главой ядерных сил Кореи. Во! Во, Галя. 13, 13 годов. годов. Ахяре, Галя. слухай. А чаму бацька наш не назначыў Колю? Яму ўжо, мусіць, пад 20. Слухай, надо написать. И он же ж Ці орешник, ж гэта разумнейшая за нашага Колю? Орешник привез, теперь какая кнопку гэту, дал ядерную кнопку дзяўчыне 13 годов, а гэты хай свою кнопку уже Колю назначает. Во. Глянь, першы не назначыў Колю, га? Ну, а Кадыраў куды глядзеў? Слухай, чаму ж ён свайго гэтага не даў кнопку яму? Кадыраў, ці там, мусіць, ужо Кадыраў гэты у бальніцу папаўшы, мусіць, ослеп, казалі. Во што, во як усіх пераплюнуў, этот кончены усіх пераплюнуў, во. Что там поглядеть, а наши белорусские новости поглядеть, что пишут, что у нас Глянь, робіцца. а ці помніш ты, мусіць, гэтая дзеўка гэтага карэйца заглядывала на Колю тады, ці помніш Ну ты? вот тут поженятся будут у одного кнопка, у другого кнопка будут. Ай-яй-яй, чаму ж ты не даў Коленьку? Слухай, а что еще вот пишут? Подожди, в газете. У нас вот 17 февраля текущего года наниматель, привлекающий иностранную рабочую силу, обратился на линию, двое мигрантов утякали его, слухай. Куды? У Беларусь? Не, пэўна, пошли границу эту штурмовать. Казалі, зноў там ужо штурмуюць границу. І гэта ўжо РУВД шукаюць, ці злавілі, вот невядома. Так гэта эмігранту звалі, сколько гэтых індусаў, ці індзійцаў, ці як іх, не знаю. Так вот, уцяклі з гэтага, з вёскі, з калхозу. Во, Галя, казалі гэтыя індусы, бабы каля аўталаўкі казалі, Ну, любяць групавы секс. А як гэта, Галя? Так а што бабы тыя видели? Ці Наши зналі? бабы казалі, а яны ж не будуць. Тады Маліць. надо, Нінка, нам сюды іх у вёску. Хай до нас уцікаюць тады. Ты ж баба не ўжываная, ўсё пра секс гаворыш. Так, Галя, што гэта групавы секс? Групавы секс, калі іх будет 6 ці 7, а ты А одна. я одна. А ты одна. Ці хочаш ты такого секса? Не, мусіць, не, Галя, не хочу. Ой, смешно мне, слухай. Хто што, а ты пра секас усё. Слухай, Бабы казалі, Галя. і бабы такія самыя, это весна Каля пришла ўжо, аўталаўкі так ужо казалі. заиграла ўжо нешта. Шапка на шапку. Хорошо. Ну. Подожди, а вот весна пришла для белорусов. повышения коммунальных тарифов. Во. Хай разбяры, нам-то И что? газ, электроэнергию. Ай, газ. Баллон, во, гляди, будет Ай, стоить. Баллон подорожает. Ай, газ, Привяжут Галя, уже что дорожает. яны здзекваюцца? Ну, зараз во не будешь ж плиту топить, будешь газом уже, як тепло будет. А газ, баллон подорожает. А на Слухай. колькі, Галя? Не знаю, на сколько тут така Ай-яй-яй. на 6, И так газ купи. на 7% во, Дай подорожает. хлопцам, каб занесли. А яшчэ як попросишь, каб без очереди привязали, да до нас Так кто повязе. Так гляди, ты без золоты будешь этот газ. Милая ты моя. А во, яшчэ, подожди, гэта ж было 23-го. Поздравляю. Ну, на что, Галя, у нас же все стабильненько, все качественно. Подожди, во, святар, старшыня ККББ, арцыбіскуп Станеўскі віншуе міністра абароны з Днём абаронцаў і ўзброеных сіл. Старшыня КГБ ці што? Пэўна, КГБ ён старшыня. Віншуюць Хай забивают, ну. міністра, віншуюць, ну, каб Ой. яны забівалі, пашлі людзей. Ну, было, кончылася. Я думала, ўжо только папы гэткія продажныя, а вот табе і нашы ксяндзы якія продажныя. Тьфу, табе скажу, На не хочу. черта ты Не выписываешь хочу. эту газетину? Не хочу, не хочу. Мусить, на целый год выписала. Гаўно, то я говорю. Уже и священники, и католики докатились. Паскудство. Ай. Уже есть Бог, а есть отдельно, а церква и костел отдельно. Только ходим, гроши носим, як у сраку. Мусить, Уже не буду звать уже ксяндза, каб и по коляде ходил. На хулера мне это Ой. надо. Даешь эту последнюю копейчину, а он министра обороны поздравляет. Как ты А газ усрался баллон уже? на 7%. И мусить, брикет тоже. Подожди, уже аж дрэнна мне стало, Нинка, уже правда. Дай гэта поглядим. Белорусское телевидение, может, там что скажут. На черта ты выписываешь эту газету? Что телевизор лепей, гляди, вон нешта показывают. Может, Вёс... Не, нешта вёску, гляди. Беларуси за копейки продают целую деревню, и название там говорящее – Веселуха, что в Поставском районе. На продажу там выставили сразу три двора на большом участке, причем на отдалении от оживленных дорог. Виды там потрясающие. Есть лес, река и даже свой пруд на участке. И нет никакого городского шума. Но и в полной изоляции жить не придется. До райцентра всего 6 километров. Все три дома в частной собственности. Один из них бревенчатый, на 43 квадрата с печкой и шифером на крыше. Свет в доме есть, а воду придется брать в колодце. Канализация отсутствует. Деревня же. Рядом еще три строения. Там уже придется сделать серьезный ремонт. Подстанцию можно усилить, чтобы в своей деревне не было перебоев со светом. Хозяин называет предложение эксклюзивнейшим. Тем более, что за почти целую деревню он просит всего 9900 долларов. О, гэта у нас. Каля Пастаў 6 километров вёску продают целую. За 10 тысяч доляров три дамы. Весялуха завецца. А я знаю гэтага дзе тамака. Я знаю, дзе гэта вёска была. Так тры дамы. Ужо прадаюць. Три дамы только засталася, Галя. Так і еще прадаюць еще вёску. Каб жа ж нас не прадалі, слухай, а калі нас прададуць і з намі разам? Глядзі, сколько у нас тут засталося домов. Ну, сколько? 10 и более троху надо. И продадут разом и с тобой. Будем мы тады ў рабах с тобой ходить рабами. Слухай, во что робіцца. Так як это продаюць ужо вёскі целиком? Галя, Кому? мусить, там никого нема. А расейцы прыйдуць, купяць і ўсё. Ой, купят, И будем мы под Галя. Россией ходить, и будешь ты под плеткой российской, абы что робится, честное слово, напишите вы нам, что А это ці робится. наши кто не хотел купить тую вёску? А гэта во гляди, а во Грышка опять раветь. Ой, отрок. Отпрыск, отпрыск, ён А, казаў. отпрыск. Отпрыск, бацька, пырснуў ён отпрыск. Дай паслухаю, што равець. Польша и Прибалтика начнут блокаду Калининграда. И одновременно на юге нашей страны начнут вооруженную провокацию бандеровцы. Мы в полукольце. Немцы войдут в российский эксклав. Силы средств противодействовать на таком гигантском развороте у России не хватит. Ай, опять ужо даецца на Еўропу, на ўсё, што ён, што Салаўёў два дурні, ўжо ён пойдзець на Еўропу, гаўно. Адно і тое, адно і тое. Гэткі ж ты моцны, во вайна было, 4 гады вайны. 4 гады крычалі за 3 дні. І Лукашенко казаў за 3 дні. 4 гады его в срацы Казалі ж, сидять. Бацька наш казаў. Ну, И показывал, адкуль нападение готовилось. Ой, про Грышку, слухай, милая ты моя, забылася, во, что в газете видела. Каза писал, что батька полетит у Россию, пэўна, уже полетел. Уже, мусіць, полетел сегодня, бо писалася учора. И его там встретит колокольный звон. Во! Бацьку встретить колокольным звоном будут сустракаць. А ці будуць адпяваць? А як жа, Галя, гэта песня пелася ў нашай маладосці? Подожди, отпевать ці будуць. Какая песня? А, про колокола нечто тоже помню. А ты опять сегодня не пришла, а я так ждал, надеялся и верил, что зазвонят опять колокола, колокола, и ты войдешь в распахнутые двери. Ой, Галя, а як ён не, як ён войдзе не ў ту дверь, што будзем рабіць, га? Можа, хай не едзе. А то будзе нам тады, ой, гэтага будзе. По ком звонят колокола? Вот я табе, Галя, і адпяюць. Ой, як. Правда, Хай Катя, не едзе, уже Галя. полетел, уже, может, отпияли там, не знаю, мы ж его не видим по телевизору. А вы нам напишите, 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 ці будут отпевать, ці, может, уже отпияли, а то мы не знаем. Напишите нам у комментариях. И лайки поставьте, калі мы вы добра спявалі, а то и свои гриппы из гэтай, Анинка с грыбом, это купияли, вам горло рвали. Лайки заслужили. Поставьте лайки. Ай-яй-яй. И поставьте, калі политинформация наша вам Калі ж ён нравится. вернецца? Хай не вернется, хай себе. Дурница.